Eh, bwsa thada baji. Bwsa thada, elo. Hello guys, welcome back to my new vlog. Hingke hani hai jotono no ani kaisa kwtal video lamsogo hingke guys, tini khe ang thang tongo vote rinani, tabuk khe morning ni 5:30 bajijak hingke tini khe kisa vote rok rinai. Sakno bo motamoti kisa fit wng saka, hingke ani bwsai song kisa sastang bai kha, ama bai ang thanglai tong tabuk. Hingke tini kisa nangna chini vote kendro no gurung sungmani ta. Hingke ang phung asisiri nokha kha, tang hingke line bo kwlak kolok ma mano, hingke aswk sarok bo aswk fit wngya kho, hingke satung rok aswk bachanani problem wngnani, tophan se dugui thaka, tak thake se haino 100-150 ni ukulok rok kwlai thangano, hingke naitongdi video no paiya sak. Chwng khe o lama twi thango, sorok twi thango khe bisi teibo lok ano, teibo lama kolok, teibo time nangano, abo khe nai. Omo tamo hinai kisa mo bolong lama haino ta, twi thangjago chwng. Tini khe ani mask musk naituk manliya, bego mask bo beng thangkha. Hansi buino kha khe wanajago ano lamwi thangkha hinwi. Hingke mwkhang kisa hui tongmani, tini khe mwkhang mukhang se hui manglakha. Tini kha khe lachi sinaikha. Bini bwskango hai kok sakhe teibo lachio. Sanani kok kwrwikha. Tamo sanai guys, ani bwsai khe vote rina nanglak hinwi samani. Hingke phaikha. Tang khe rina nang jotono vote rina nang. Vote kaisa bwswk important. Abo ba jotono sai mano, hai da. Hai phano tabuk ni wngkhai abo hai rokno importance kwrwikha. Hai phano re phano re power se, power bai se sob kisu hasil khlaio. Magic. Tamo magic sai mano bwle, magic. Hingke amo hai chini vote rokni kunu dorkar se kwrwi, dorkar se nangliya. Hai phano rinai. Sinijak rokni kwcharo hawnya bo lachi masa tang hinwi sakhai mani sai bo bisas khlai glak. Bahai khe se habo hinwi hamnani. Ang khe abo hai lachijak rok bui khe lachiya khlaino hab thangbaio. Ang khe aphi rok bo bichara gya aswk. Sida lama himnai, sida lama himo. Saimaya ta phano try khainai ano. Try to khaiya bui rwkha khlai rok thangano. Bwskango khainwi bwsai tongo. Bo naisingwi tongkha kisa ano. Swkang singkhe phai sokha. Bwswk line kolok mankha naidi. 5:30 se bajikho. Bo hinkhe 3ta rokno phai bachanai hinwi sa mankha na bai. Aswk rok to hainani sombhob ya. 5:30 no nokha. Abo khe chini panchayat. Omo khe chini parani bazar, Kenaniya bazar. Wansa rokno bazar o, Tiprasa rok bazar no khe jaga. Hwnkhe thangnani try khainani tei thangna mano. Tei bondo. Bwswk lai nokha. Are bapre. Aswk kolokma. Nukya. So guys, hinkhe ang phainai sini jarokni kwcharo hapkha, ani kaki songni kwcharo. 6ta, 7ta, tei 1.5 ghonta ma bachana. So guys, tamo sanai sakrok bwchaya ba, waisa achugo, waisa bachao khe ma tongjakha. Komse kom o jaga phainai 1.5 ghonta hai ma naisingkha. Bwsa jora elo. Bwswk line lokha. Ayang side o khe chini Komlasagor Matarbari lama. Yang khe chini panchayat, Debipur gram panchayat. Eta bo, nung ma koi thani. Ang bini bagwi borok nukya aro. Ang yara hai nang chajak mano. Eta kaisa, kaisa sapare dita, ta kaisa ma koi dita. Puspa hai klai. Tamo aro asuk ri bagwi sala. Meeting soli to. Meeting soli to. Cha biscuit chari upha gya. Welcome jano ge age. Cha biscuit chari. Budi ro. Abo Abono no video khalai ma thoi ka, VIP khalai sa na hari ka, biyani pandal hai khalai nai. Chini gram panchayat no hari bahai khe sajokha vote rina bagwi. Nwng yang mona hai khe sajokha nai de. Tamo sana gas fan rikha sakha, but kaisa tongmung sajak liya. Chwngno borok supply ni twi khani se o, yang khe berai tonjak mineral ni boyong, mineral ni water dabba, but abo supply ni twi se, hwnkhe abo chwngno 40 phunugo. So guys, vote di phaikha, tabuk khai nogo thangnani pala, thangwi tongo nogo, kisa mangsa twlang thang tai. Tini hwnkhe ani niramis rok bai thaya bagwi. Kisa kisa nang aja. Bwswk kg o? Kg bwswk? Aswk bahan ta de, buphang bai bahan mix khai de. Obo buphang tong ready. Imon tamni kasa imo hamya, im samni. Abo ya. So guys, hinkhe oro mangso kg kaisa tei a kisa nakha oro, a gura. Mangso rok aro kisa nakha, tabuk khe yang kisa cherai bata chajaknai kisa nagrana. Borok hinkhe tini nok rok dogan rok khuluk achukha. Maggi baji আছে নি? নাই? আরে, এই পোলাটা ম্যাগি বাজি আনা নাই কইছিল। কি নিতাম? খাই না তো, এটা কেক টেক খাইতাছে না। জ্বর দেখা এই ম্যাগি খাওয়ানোর ইচ্ছা হয়েছে তো। কোনটা কত? এটা কত? 10 টাকা। এটা কি? এটা কত? খাইতেও না জানি পোলাটা নিয়ে। মানে, এটা কত? 10 টাকা। এটা একটা, এটা একটা নেই। So guys, hinkhe cherai ni manda khe chajaknai nai nai, ang khe phai phaikha, ang ani ama song khe ulo phai tongo, mangso rok aro twi, hinkhe nogo kisa tam hinai, kisa program hinta hani, ayang phai tongo, niramis swbai thai tini, abo bagwi, hinkhe nogo thangwi kisa songthai chathai, ani sak supnai, ochai kobiraj bo nogo phai thai, abo bagwi thangwi tongo tabuk nogo. Haikha. Nong khe tabuk se. Ha. Haiten na? Ha, ভিড় তো বেশি ওই। আরে, কি জানি করে ভিতরে এত কি জানি লেট হয় বুঝি না। যে দাঁড়া থাকুন লাগে, বয়া থাকুন লাগে, আবার গিয়া সিট টিট দিয়া রাখছে, কি জানি চেয়ার। আমার শরীরও বেশি ভালা নাই লেগে তাই পড়ছি। মা তারা আছে পেছনে, মা তারা পেছনে ওই দোকানে। আচ্ছা। না। হ। তারা আছে তারার মধ্যে? হ, হ। আমি তো তার নাম জানি না। কংগ্রেসে ওই হের বউ মনে হয়, কি জানি, বারোয়াল স্কুলে, বারোয়াল স্কুলের দিদিমণি নি হের বউ। আমি চিনি না, গেলে দেখবেন। হ, মনে হয়। না, বিভাস না তো এটা। এটা উত্তর কেরানীর মনে হয়। আমিও বেশি চিনি না নামটা, চেহারা চিনি, নাম জানি নাকি? আশা নালে বারোয়াল, আর আশার দিদিমণি মনে হয়। ও, ও, তার পোলা। জামাই মনে হয়। ও, ভূষণ? হ। ভূষণ দা? হ, হ, মনে হয়। গেলে দেখবেন। Tamsanai guys, ani nokni borok rok khai, mane ani bwsai ta ani ama khe hiya, ani bwsai khe himani, je vote rina nanglak hinwi, hinkhe ang khai phaikha, tang hinkhe vote rinani dorkar, kaisa vote bai phano hera pheri rok mano. Tabuk khe tamsanai ahai rok kuno important se kwrwi kha vote. Guys, abono sanani muchungo jotono vote rok ridi, baksa borok khe vote rok yakarwi tongo, thangya, ribo tamo wngnai, riyabo tamo wngnai hinwi uansugo. Ani mote khe rinani dorkar ridi, magic to magic no saimaya to phano tamo hinai, gori time, gori kata to ek jaga bathagwi tongya. Somoi kaisa jaga bathagwi tongya, abo bagwino jotono vote ridi, nai uansugwi babiwi vote ridi, buini kok bai vote ta ridi, tamo kaham tamo hamya choli tong, abono naisingdi, bujiwi naisingdi, kha bai naisingdi, uansukdi, tarpore vote ridi, desh rokni kahamni bagwi, chini rajyoni kahamni bagwi nai buji vote rok ribaidi. Guys, hinkhe tei kaisa kok sanani muchungo. Tamo sanai, borok rok khai baksa siyani sikla jani baksa borok rok hinkhe power rok phunugo, kisa misa neta meta rok hinkha hinkhe no power rok phunugo, hinkhe Je party phano je thung, ta walai badi, ta bulai badi. Badi yang chwng khe walai lai ano, bulai lai ano, thwi lai ano. Yang neta rok khe achugwini rong simi sinai ano, borok khe kisa phano dukhu ma galak. Tamo hinai mwktwi bo kwlai galak. Chini yang chini borok rok no khe walainai, dukhu manai, mwktwi rok kwlainai, thwilainai. Abono ta walai baidi, ta bulai baidi, kaham khe santi khai tong baidi, desh rokno, rajyo rokno. Tei mili tongdi, kathai tongdi. Chini Tiprasa bai Tiprasa no chwng mili tongna nango, kathai tongna nango. Tang hinai wansa rok khai aswk bude bui bulaiya. Tiprasa rokno besi ahai bulaima rok nugo. Hino nugo wansa rokno bo bulaimani, hinkai Tiprasa bai Tiprasa ta bulaidi, hinkai tamo hinai Tiprasa bai Tiprasa no BJP bo tongo, Motha bo tongo, Congress bo tongo, kathai tongna nango. Je party phano phaithung, ta walai baidi, kathai tong baidi. Neta rok, montri minister rok hinkhe aswk se rok nai heno, chwng khe yang bulai tolai thwilai heno, hai rok chaya. Kahamni bagwi nai buji vote rok ri baidi. Tini ni vlog aswk jora twi narigo. So ani video naima bagwi jotono hambai, hinkai tei ani kwtal video rok naina muchung kha hinkhe ba ani channel rogo kwtal hinkhe ba channel no subscribe khainai follow rok khlai di. Thanks for the watching the video. Bye.